Khul amada lukrabi mama macha Amasung mabung taret ka leirami. Lukrabi adunadi macha adubu mithoi mihenba misak ama oihaninglami. Maram masina mabung tarukta macha adubu yengshinbinaba amadi mating pangbinaba haijarami. Adubu angang adudi ka hena singami. Aduna mama taruktuna tathi tawoina tawbirami. Minungsi machet ama fau phangba ngamlamde. Angang aduna magi ne haijaba yaba amatangdi magi sanau ama leirami. Mama, aigi sanau se phajai ko masa suna laga yengbada yamna rasi lei ko. Hoi, ichana sanau asibu luna tawbiba nungtigi ahaw ba sajisu pijabaduna pumnamak oribani. Madunabu sanau asisu ichagata leiraga harau jaribasini. Tauribasi yengutada misse onthokna nakre. Aidi hana kalakpagi mathakta amukka hena kalak lene. Kalak mihauba asina aikhoibu nungsi haitaba mi amamam oihallabasu inausa angang asigi sanau asi hatoknasi. Makhoi mayam lautunaduna nongmadi sanau adu hatokpirami. Angang adudi yamna singmana mahagi sanau adugi makongna makaktatlaga atopa khul amada chattuna bamol amagi yumda thungnure. Kanamtana udringaida yumsi kasinsida sanaugi makong asi hekto phumjelage. Bamongi imung asida sansagi manam ama namlibasibu kadaidagino. Kari wano angang betawa nangna suwa asumna ngangjaba sai. Machu ompak naidaba saradana kari thoe haidana ngangjaba saribano. Masi bamon amagi yumni haibasi naha khangdabra. Nangda kaina chaduna sikro angang mingamba. Nangna aigi inkonsidagi sansa machet ama hek puthokpa ngamdraba. Aibu fatte haiganu. Ai nangbo sap tawduna mahangani. Bamon nanai ehak sadum madu puthokpa ngamra yengjage. Asi hairaga mahakna mafam kharada thijinnarami. Ngahak leiraga sanaugi makong adu puthoktuna bamongi mangda ullare. Adudagi momon minoka loinana asomna hairei. Bamon na nanai angang aingonda sinajabadu aina chumlaboina. Nanai aina paijariba sibu sansana tabrani. Ish, laikai khangkrabadi konthi chaba soidre. Laikai aihakpu khundagi tantokpa soide. Ibungo maramokpa wafam asi nahak kanamtada haidokanu. Aina nangonda lupa khaujak ama pigani. Nang masi lau. Aduga thuna yangna yum masi thadoktuna chatko. Lupa khaujau adu bamon aduna nupa macha aduda pire. Adudagidi mahak mafam adu thadoktuna chatkre. Nupa macha adu yamna harauna mayumda halakle. Mahakki punsida asuk yamba senpham asi mahakna khak ukidri. Ima, mama singida chatlaga meruk amukta lobirusu. Mama na chattuna meruk adu lorure. Lukhabina hek chatkibaga mabung mapasingna khanai. Karigino asuk laire kharbi mahakna meruk asina kari chingbu ongadoriba. Wafamsi tarai na loba yade. Masida aikhoina khangdaba athupa wa ama leiri. Aikhoigi maraktagi kanagumba ama chatlaga lona mama machana kari tawriba haibadu yengthokpa chumi.
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯣꯟꯕ ꯈꯣꯝꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯝꯕꯟ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯗ ꯇꯝꯂꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯁꯦꯟ ꯑꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯦꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯤꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯏꯃꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯔꯛꯎ, ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯦꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯅꯅꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯁꯦꯡꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯎ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯃꯁꯤꯡ, ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯟꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯜꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯎꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯇꯨꯞ ꯃꯇꯨꯞ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯟꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯅꯝꯗ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯟꯁꯥ ꯃꯇꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯣꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯁꯗꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯦ, ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯁꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯃꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯟꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯣꯜꯂꯨꯕꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃꯁꯤꯡ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯁꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯗꯧꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯁꯟꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯁꯤꯠꯂꯛꯀꯗꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯏꯖꯕ ꯁꯟ ꯃꯈꯩ ꯉꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯝ ꯃꯇꯨꯝ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯕꯣꯔꯥꯈꯥꯎꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯃꯁꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯁꯟꯁꯥ ꯂꯩꯒꯦꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ꯫ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯥꯃꯣꯟꯁꯤꯡꯅ ꯅꯝꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯁꯟꯁꯥ ꯂꯩꯒꯗꯒꯦ? ꯁꯟꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯌꯦ꯫ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯁꯟꯁꯥ ꯂꯩꯒꯗꯒꯦ? ꯃꯃꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤꯕ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛꯀꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯕꯥꯃꯣꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯤꯟꯊꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯦꯇꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯥꯛꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯠ ꯈꯔ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯎꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Mafam aduda mit nabagi laina ama kanna sandorakpa mahakna thengnarure. Ahal lama pumnamak aihak arapa khundagini. Awaba taraba miyoisinggi thaugangidamak aihak lakpani. Aina pujarakliba hidak asina mayamgi mitki laina adu soidana phanba ngamgani. Hidak asi sizinabagi akaknaba kanglon ama leigani. Madu mayamna inbiba tai. Aina khulasi tharoktuna chatriba makhaidi hidak asi mitta hapa yade. Aina chalamdaida hapa yare haina laurakani. Matam adutada hapkadabani. Natrabadi mahi phangloi. Lausing leba nupa macha aduna matau asumna mahakna purakleba ut yauba ligi thumong adu yonthokpada lupa khawjau ani phangle. Mahakna hek chatkibaga mahakki masak adu uraktabada anabasingna lauraklami. Nupa macha hauji hidak adu hapa yarabra? Ngaiko yadri taha kinu matam kitang soibada honajaba pumba aremada tagadawribani. Mahakpu hujik kananasu tanaba phanglaroi haibagi matang aduda amukasu lauraklami. Hapa yare hujik hida adu mithumna noishillo. Anabasing adu anga aduna haiba ilami. Jingnaba leitana mamit thumna noishillubadagi mamising adu thublami. Aduga taba faba yaurami. Upai leitraba anabasing adu makhoi masagi asoiba khangjairaklami. Matungda amung laklabadi makhoi matik khangangani haina solaga makhoi masen kainarami. Yum yauraklaga angang aduna hanagi matawgumna mamabu magi mamasingi mafamda meruk laurunaba amuka tharami. Mahang purakpa senam adu mamasingna khangle. Mamasing adu ngakpana kamthengle. Nupa macha asuk yaba chel asi nahangna kadaidagi laururibanu? Mamasing masi aihaki yum mai chakhiba adudagi khomjilhauba ut yolubadagi talakpa senpamni. Ut lehauba mising aduna leirabadi kharaga purako hayoi. Mam koisu yumsi mai thadokpiro. Aduga adudagi fanglangpa senpam aduna anobo yum amamam sabiro. Asigumba tanja asi kak mahanba chumde. Hauji yumsing asi mai thadoklasi. Karinone nakhoi nachin nanauna tawrisibo yumsi mai thadoklaga nakhoibu kadaida laigadawribano? Yumlonabasingna asumna hairibasu sentabu mihauba makhoi taruk adugi manada kanamatagi wa haplamde. Yangna ut bora amamam khomjilaga pukidana mamang nupana chaluba khul adu tana makhoisu khongsankre. Khul adu hek yaubaga miyamna makhoibu pharami aduga phuba yaba phurami. Mamai thangda makhoi tarukmakpu thaurina punsillaga mayam changduna mamitta ut noisalami. Mamit tangde haiba takai. Mamang nupagi namthangi haiba hantak musu makhoi khangjare. Mahakpu matik chaba cherak pirunabagi damakta mamai thangda makhoi mayum maikai panglaklami. Yum yaubaga mamasingna angang adubu phare. Aduga sarang amada hapchillaga turen mapanda leiba umang amada pukre. Handakti mahak nanthokpa ngamlaroi khaina khallaga makhoi ngaihaktang chak chathokusi haina punna haunaraga mafam adu thadokduna chatkirami. Inausa handakti mahak nanthokpa ngamlaroi. Aikhoi ngaihaktang chak chathokusi. Makhoina chathokkingaida laiki nongdamdagi mafam aduda atopa leibaktagi ningthau macha amakak sadanaba laami. Mahakna nga adubu matomta leiba uraga mangonda ngakna hanglaklami.
Karigino nahak mafam asida nathanta layramlibasi kanana nangbu sarang asida solo sillaga mafam asida hundokpiramlibano Aigi mamana pokpi ichal ama lay mahak kayam phajabage haibadu adomdi khangbiramloi mabuk phatraba aigi mamasingna ichal adubu aingonda thajanaba kanna honari ainadi yaningdri ichal loba haibasi haunadabani aina haijaba makoina tabide makoina haiba inde haibagidamakta aibu khongkhut punsilaga sarangda haptuna mafam asida hundokpiramleba asini Aina mabu luhongduna laurabadi wafamda loisinba yagadra Madu oiragana adomna aigi mahutta sarang asida laibihauba aduga mamasing adu lakpa ngaibiba tai Thabak asi panglailai hainadi khanbiganu Adomgi ningthong machagi phijol aduda makoina chingnakini Adomna aigi phijol asi setpiba tabani aduga aina adomgi phijol adu sechaba taba makoina adomda kari pamge haina hanglakpa matamda adomna turian manungda la thadabiyu habigadabani Masiso ningthong machaduna harauna yarami mahakna nupa machadubu sarangdagi lau thadokpire aduga makhoi ani phijet onthoknare adugi matungda mahak sarang manungda changkhre nupa machadudi mayum makai panglakle ngahak leiraga machin manau taruk adu torban aduda thungnare thawa isa sadana makhoina hairei Imak ibungo hawjik nangna hainingba kari leiri Aina pamba haibabu aibu isingda langthabiro Aina luhonggadawriba asibu asibagi leibakta leibi Rajkumari amagarani Makhoi taruk aduna sarang adu isingda thadaramlaga harauna mayumda hankre mamang nupa aduna makhoibu amu hanna wahanba ngamlaroi haibagi aningbada makhoigi pungningda ingtapa leire Makhoina mayumda thungnaraba matamda masigi manggonda fajakraba mitam ama leptuna leiramba ure mitam adugi masada thongneba ningki jakraba phije leiteng amadi likon kaya aduna makhoibu sumatkre madusu makhoi kalakle manak sangsinduna yengba matamdadi midu atai kanasu oiramdre mamang nupa aduma oiramle Mahak laikha leba koina chatlurabani laikha leba adu onthokna phajaramba tai sana lupa mani mukta marang kaina leiramba tai fare adudi mangonda hanglasi karamna amuk mafam asida halakliba Hayu nahak asibagi lamdam aduda matau karamna yaurubage Is angakpani asibagi lebak haibaside aina mafam adu hek yaubaga ipu ibena angam mathau manai masen khongmi lami mayamga loinana aibu olami aigidamakta yomrasna thabirakpani haiba dalai amasu mafam aduda leirami madu dongduna ai asi lebakta chatli konung yaubaga ipu bok amadi iben bokna aibu harauna konsinbi aibu pija bithaklaba matungda maman yamnaba phijol asi sessenbi mani mukta likon kaya asisu sijinbi makhoina aibu thuna yangna yumda amuk hallaga mamakhoibusu uningi makhoibu thuna tharak uharaga aibu thadorai kainaramdaida sanagi haijang asimasu pirai mamakhoina masi puraga chapiyu haijang asi hek ubuda ipu ibena mamakhoigi sakhangani Imak ibungo mafam adu tana karamna chatkani adugi wadi karisu leite mamakhoina isa chaba upu amamam thaurang tobiro aduga maduda changbiro
ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯖꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯪꯊꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯪꯊꯖꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯇꯔꯨꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯏꯄꯨ ꯏꯕꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯅꯕ ꯎꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯎꯄꯨꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯧꯔꯨꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯨꯗ ꯆꯪꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯔꯒ इहान हानबदा मामहन याव उpu अदु तोरेन लंगथरे मदुदा इसिंगदगी कोंगोन खरा थोरकपा उरे मदु उरगा नुपा मचा अदुना लावरकलमी येंगो येंगो इवेन दौना यु अतिंगबा यामना पिथकपदगी मामहनसी साथीना ओरे वा असि ताबदा लेहौरिबा मनाउसिंग अदुसु लेखादा थुना यौनिंगलमी अइबु हाना लंगथबिरु हाइना मखोय मसेन हानबा तानारमी मखोय पुमना मपु मतंग मतंग लंगथरख्रबा मतुंगदा नुपा मचा अदु मपुंगनिंग वाइसंगले अदुदगी हराव हराव मयुम ताना लाकले इमा इबुंगो नहाकी मखोयदी कदाइदा लेहौरबगे मखोयदु इपुबो खोयना पाक थादोरकनी हाइबा थाजदे मतम कुइना उनाद्रबनिना यामना पिचा पिथक तौदुना लेहौरी ngaiba yabasu ngaire adubu halakmandraduna manesing adu nongsa thirami hanjin mamang nupada makhoi kaidongai lakadagi haina hanglami mamai thangda thawai isa sadana mamang nupana khumlami मखोयगी दमक चाक चादुम अममम हे खाऊ मने सिंगना ममांगना हारिबा वा अदुगी वाखलोन खंगले मखोय अमु हलकलर हाइबगी थाजब फावरले तसेंगबसु करबी कांगलुप की लाइनिंग थौ अर्नम केथेना मसा मसागी मरानगी दमक मामा तरुक अदुबु असीबगी चैराक पीख्रबनी उपाय लेजद्रबी लुखराबी मसे मचनबु थवैदबगी महैना मचिन मनाउ तरुक अदु थवाई थाखिबनी मयाम चैनल असिबो नुसिबिदुना सब्सक्राइब तौसनबिरमु मथंग वीडियो दा मुक थेंगनारसि मयामबु हाइनिया लेतना थागतचरी।